Tusa e pei e foliga mai na o tupe alu le mea e maua i i le mea lea. Ae faapapagu le faiga o le teuila, si ana poloketi, aua o lana pepe lea, manatua le pepe lea a Tuilaepa o le Teuila Tourism Festival, manatua o le igoa lena o le a. Nofo loa fai le teuila, faaigoa ai a Teuila Tourism Festival, aua o le igoa lena o le festival lea. I lona la mafaufauga faaletagata, o i le alagatupe maua, manaia ia Samoa i le mea lea o le a ou soso atu ai nei. Manatua foi, e le o ni au tala, e le o ni tala a Asiata, e le o se tala a Leiataua, e le o ni a tou tala. E i ai le tama a aiga na fai lana tala, ma lana malelega ma lana saunoaga, e mafua ona le ano se tagata i le faamanatuina o le tutoatasi ma le saolotoga o Samoa, leaga e le i i ai sona tama, tulou, po o sona tuaa na tigaina pe na masaa se koko, ae pe na maliu foi. Now, toe foi mai la i le suiga, le suiga i lea foi taitai, o le focus o le mea e, a, e fai ai tatou tupe, e maua ai ni tatou tupe. Aua ou te iloa o le mafaufauga lena, tai pei foi lea o le mafaufauga lea na fai e Saulo, manatua ua uma lava lenei vaiaso ma le la vaiaso o ou sasa atu lava si toeaina, si toeaina mai Malie lea o Saulo. Ia, e le mafai ona tatou faagaloina e talanoa loa i le aso soifua o Samoa po o le tatou tutoatasi. Ua tatou talanoa i le toto ma le ola. O le faamamafa lea a le susuga i le, i le sea. O le susuga i le sea o le Metotisi. Le susuga ia Reupena Asiata, o ia sa feagai ma le laugaina o le upu a le Atua i le lotu le tatalaina o le matou foi faamanatuina o le Sisigafua i Aukilani. O le faataua la o le autu, o le valaauina o Mose e alu e aumai le nuu o le Atua, Isaraelu mai Aikupito. Ia, ma le faamanuiaga a le Atua na ave ia Mose, ou te i ai ma oe, o mea uma faapena. Ona tago lea o le faafeagaiga po o le susuga i le sea, ua tano tuufaatasi loa ia ma faauiga agai le savaliga a Samoa. O upu la nei e lua, na faatauaina na ou nofo, ou te vaavaai atu i le toatele o matou sa saofafai ai i le aso lea, i le po o le Aso Sa, e leai se isi e le i fai ma tago solosolo malie ona loimata. Ona matuai tago tonu lava, matuai tago tonu lava le afioga i le, po o le susuga i le sea, i le fatu atoa o le savaliga na maua ai le tatou saolotoga. Fai mai le saunoaga a le susuga i le sea, Reupena, o le saolotoga o Samoa, e le i sailia i ni upu ma ni tala. Manaia ia. Fai mai e toe faatepa ma toe faamanatu tatou, o lo tatou saolotoga e le i sailia i ni upu ma ni tala, ae na saili i le toto ma le ola. O le a le uiga o lea faamatalaga o le toto ma le ola? Na masaa ma maligi le toto o ni o tou tuaa ma ni o matou matua, na uma ai ma lo latou ola ma lo latou soifua. Leai lava se isi ou te le i vaai atu ua amata ona maligiligi malie ae mea taugata. Totonu foi i le atmosphere o le aso le po lea, i totonu o le Maota Samoa i nei, matautia. Leaga ua alu aso sau aso, ua faataiga malie, ua faataiga malie e tatou ma tatou mafaufau mama ua faaleano i aso ia. Le ala lena e ala ai ona pei e foliga mai o faafetai le toe faafoiga e le susuga i le Laaulialemalietoa, faafetai le, te i ua outou faapea ai o tau faaviivii ea le susuga i le Palemia ua i ai nei. Leai. E le o se tau faaviiviiina o Laaulialemalietoa ua mafua ai na, ae tatou faaviivii i le Atua, leaga o Ia na mafua ai ona sao ma uli le tautiga o ni outou tuaa ma ni o matou matua. Ae manatua mai foi o sau le folauga, ua sau sau a, ua tau faaitiiti ma faaleano i le aso lea, le aso o le sisigafua. Ae ua tatou papagu i aso foi e, o aso faafiafia ina ia gogō mai turisi. Ae silasila la Samoa, le manaia ia o le amataga o le polokalame, ae ua manaia foi le fesoasoani mai o mafaufauga aemaise o le agaga o le Atua. Silasila la, manatua le faatofalaiga lea na naunau foi le toeaiina o Tuilaepa ina ia fai le mea e tau o le teuila, le HRPP e fai le teuila. O le naunautaiga o lea fuafuaga, ina ia nono mai ni turisi e maua ai tupe o le atinae o Samoa. Now, manaia ia o le polokalame. O le manaia ia o lona mafaufau, leaga o le mafaufau o le tamaloa, he's an economist, e manao e saili mai ni mea i lona foi na taimi, se i faatupulaia ai le tamaoaiga o Samoa ma ni tupe maua. Ua silasila la le toeaina, e foliga mai ua leai se faataua agai i le, pei foliga mai a tatou o i le isi gafua, ai pe na vaai le vision a le tamaloa, e leai se tupe e maua i le mea lea, na o tupe alu. Tusa e pei e foliga mai na o tupe alu le mea e maua i le mea lea. Ae faapapanu le faiga o le teuila, si ana poloketi, aua o lana pepe lea, manatua le pepe lea a Tuilaepa o le Teuila Tourism Festival, manatua o le igoa lena o le, nofo loa fai le teuila, faaigoa ai Teuila Tourism Festival, aua o le igoa lena o le festival lea. I lona la mafaufauga faale-tagata, o i le alagatupe maua, manaia ia Samoa i le mea lea o le a ou soso atu ai nei. Manatua foi, e le o ni au tala, e le o ni tala a Asiata, e le o se tala a Leiataua, e le o ni a tou tala. E i ai le tama a aiga na fai lana tala, ma lana malelega ma lana saunoaga, e mafua na le ano se tagata i le faamanatuina o le tutoatasi ma le saolotoga o Samoa, leaga e le i i ai sona tama, tulou, po o sona tuaa na tigaina pe na masaa se toto, ae pe na maliu foi. Now, toe foi mai la i le suiga, le suiga e lea foi taitai, o le focus o le mea e, a, e fai ai tatou tupe, e maua ai ni tatou tupe. Aua ou te iloa o le mafaufauga lena, tai pei foi lea o le mafaufauga lea na fai e Saulo, manatua ua uma lava lenei vaiaso ma le la vaiaso o ou sasa atu lava si toeaina, si toeaina mai Malie lea o Saulo. Manatua foi na alu atu e alu e faaumakia Amaleka ae alu atu faasao isi mea, faasao ma povi popoa ma mamoe popoa fai mai e manaia e osi ai le taulaga. So i lau tilotilo, o le vaavaaiga lea a le toeaina o Tuilaepa ma le HRPP, faamanaia le teuila, tau faaitiitia i le, i le, i le sisigafua, leaga e tele le tupe alu ae pei e faaleai ni tupe maua i le sisigafua, ae tatou papanu i le teuila, leaga e gogo mai ai turisi. Silasila la Samoa, silasila la i le mea lea ua tulai mai. Leaga o lea ou te fai atu, e i ai le talitonuga e le i masaa fua le toto o tamasese. E le i masaa fua ma maliu esea lauaki na mulauulu, kevaga iiga, Asiata, latou uma. Yes. O si a matou foi toeaina na toe liu tofaga mai. Alu ai lava le tafeaga. Ioe. Le faatoa fia ni tausaga. Maybe 60, a ua 50, 50 tausaga talu ai na faatoa mafai ona toe liu tofaga mai. Mai Saipani. Le mea na o atu lava nai toeaiina ma maliliu ai. Matou toeaiina, Asiata Maagaolo ma Asiata Taetoloa. Vaai, tagata ia na o atu lava ma o ai lava. Asiata Maagaolo, o lona atalii Asiata Filimaea. Asiata Filimaea, o lona fafine Kausala. O Kausala, o lana tama Mele. O Mele, o lana tama Asiata lea e tautala atu. Si matou toeaina lena, maliu i o i le tafeaga lea na o. O le uiga o lau faamatalaga, e lilo i mafaufauga o le HRPP ma Tuilaepa po o ai lava o latou na suia le latou teuila lea, na lilo i o latou mafaufau, e taugata le koko. Manatua mai, na pau lava lea o le mea e oo mai i le aso, na mafua ai na magalo a tatou agasala o oe ma au, leaga o le koko o le tamai mamoe, o le koko o Iesu, e le taugofie. O i le ala ai gafua na ou pisapisa i lau polokalame 5 tausaga talu ai, o le manumalo o le FAST e faaleagaga e le se manumalo faaletino. O le faasinomaga foi o le Susuga i le Laauli a le Malietoa, o lona faasinomaga o lona taimi lenei, ona o lona valaauina na faatuina e le Atua. Toe foi mai lau tala i le toto lea tatou te talanoa ai nei, tulou. E le taugofie le maligi o le toto o Tupua Tamasese, gatagata valeina, gafaga. Lepa i le eleele le toto. Le eleele tonu lava lea le taunuu atu i ai tuugavaa i Samoa, lea e taunuu i ai tuugafautasi ma le o i ina na lepa, tulou. O la la e tagi mai le eleele, le koko na maligi ona o le saolotoga o Samoa. Samoa e, o le milionea o Samoa, o le tamaoaiga ma le tupe maua, la e na maligi ai le koko o toeaiina ia. Ae e le i read ina e Tuilaepa le mea lena. Miscalculate atoa leaga e sau ma lona ma e sau ma lona poto faapea leaga foi ua alu gogo mai o mea ia ia o festival ma na mea se o mea na o mo mea papalagi. Ae o le taugata o le koko vai upu ia na malele ai lea ua ou fai atu i le afiafi lenei o upu ia na malele ai Tupua Tamasese le alofi o Aana le tolu Samoa e ia aoga lou koko. Ia fifilemu. Ia aoga lou koko. Kou te silafia Samoa, o le upu aoga, o le nauna lautele. E le faasinoina faapea, ia aoga ona ua gao le tatou saolotoga. Leai. Ia aoga lou koko e manuia ai foi ma Samoa. Manuia i le a? E manuia i le a? A le fua lele e tumu mai Samoa. A le sisigafua lele e tumu mai Samoa. A ua tatou oo i se tuaiga tumu faapea. Ua tatou oo i se tuaiga tamaoaiga faapenei, e le taitai fai mea tupe a le Malo lele e alu i faailoga, lea na spend, e le taitai fai mea i le tupe lea ua maua. E le taitai fetoetoegai. History in the making le fua lenei. Taatia le 65 lea tatou te le i oo i ai. But the 64th anniversary of Samoa, it's already history in the making. Matuai history lava le fua lenei. Yes, ua uma ona ou faasoa, ua uma ona maua mai lau info. Maua mai i Samoa i le Minisita o Tupe Maua, e le o le Minisita o Tupe, a o le Minisita o Tupe Maua, Revenue. Se taimi Samoa mulimuli ane o tou faafofoga i le fono ae aumai ai ni tala okooko o le matautia o le tamaoaiga o Samoa. Hotels e te le toe maua se potu. Rental e te le toe maua se taavale. E oo ai tamai motel laiti ma tamai fale a resorts foi gale ma ma tuaiga leai se mea. Ke iloa e oo ai fale o aiga ma fale oo o aiga ua alu faasolo atoa le tumu la e tumu ai. Aisea? Samoa, ia aoga lou koko. Pau lava lea o le mea na tatou moomia. Na tatou moomia se taitai e alofa moni iā Samoa, ae na te faaaloalogia le taulaga ma le sacrifice na fai e ni o tou tuaa ma ni o tatou matua. Mafuaaga na galue i luga tatou aitalafu, ua tele le tatou aitalafu i le taimi o le HRPP, ua le faaaogaina le koko, ua le aoga le koko masaa, ua le aoga le faamalieina le masaaina o le koko o ni o tatou taitai, aua foi e le talitonu, e le kea i ai. Sorry. Ua amata le polokalame alii a ua on fire le mea lea ua alu atu alii. Ae le o se amataga lea o le polokalame e masani ai. But ua ka lagona lava i lenei taimi, magu i te ua alu alu toe aveese atu e le, e le Agaga Paia le mafaufauga ua oo mai, fai mai, faasoa, tago loa e faasoa. Leaga o le mea lea na mafua ai na nofo Tuilaepa ma fai le, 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 le festival lele. Sili atu, ua ua tatou sau sau lava, sili atu le teuila i lo le tutoatasi. Sau sau lava le vaiaso atoa o le tutoatasi, kipi kipi mai, kipi kipi mai, uma ae ua afa aso. Afa aso sia tatou mea lea na fai i taimi o Tuilaepa. Na le uma o le lotu sauniga i le Aso Sa, omai le aso muamua, fai savali, sisi le fua, uma. E uma ae lava e le i taina le tasi po o le lua i le aoauli, taape. A o le a le mea lea ua toe tulai mai Samoa? For the first time, pei ua toe fou le tatou vaavaai i savali a. Pei ua toe fou le tatou vaavaai i savali, tauvaga savali. A o nai mea ia na maua ai foi nai tatou agaga. Na fai ai agana a le tatou atunuu ma nai vaogagana ma muagagana. Left, right, left, right, left, right, left, right, about turn. Left turn. Forward march. Sa oi lo ma le fafine, isi fafine Savaii. Aga vaai atu le fafine lea ua tau lamua, foi la ua le faalogo i le commander, a lea ua manao foi e oso nai ana mea leaga la ua oso le moge. Fa mai loa ma le, ma le, ma le, ma le taitai, faili. Ia sau loa ea, sau loa la e fai ma e taitai le, le vaai atu loa ma le fafine mai. Stannis! Attention! Stannis! Attention! Forward march! Left, right, left. Mafaufauga o le fine, fine oso vale. Ah, left, right, left, left, right, left. Forward, ngal fo, kusa ua fiu le fafine faakali. O ia mafaufau, o le about turn. Ua fiu, ala ua sasā o ale laa, kusa ua kakau koe faasasaga mai, ua male kua ala laa laa i o ua mamao, kau fu koe faa about turn, faasau a. O le fafine, forward march, ala ua alu a. Left, right, left, left, right, left. E vai atu le fafine, ua sasā o atu a le alu o le savavali, o le pāuke le mea la e ku mai a. A ua fiu fafine mafaufau le about turn. Ala ua sasā o a le o agai koiiga le, le pāuke. E mai, left, right, left, right, left, right. Le pāuke. Sorry, sorry. Ua fiu e whaka, ua fiu le fafine o Sovale e mafaufau le about turn. Ua le, ua le manatua. Ae vaai atu ga, ua sasao, ua sasao atu lava isi toeaiina ma loo manatua le paauke a. A ua fiu e mafaufau le upu about turn. Nga le left, right, left. Ia le ke ia fa mai. La e faasepasepa maka. La e faasepasepa maka mai le ia isi toeaiina. O le a le kaimi koe about turn ko le mea fa mai. Forward march. Left, right, left, right, left, right, left, right. Anga mai koa la fe ko. Le pa out. O le a le uiga o lenei mea ua ou faasoa atu ai? O le tamaoaiga, a tou fia vaai ni miliona, a tou fia vaai ni 10 miliona, a tou fia vaai ni 20, 30, 50, a tou fia vaai ni 100 miliona, pau lava le mea e fai, lau Afioga i le Alii Palemia, faafetai ua lelei lau faalogo i le agaga o le Atua. Faafetai ua lelei lau, lau faafofoga, aemaise foi o le mauli o ni tuaa. Ua lelei toe faafoi ia tatou i le tatou aso fiafia. Oka oka pei lava o le tala vaai kologi lea na fai i Savaii. Ola le Land Cruiser na le paepae mai lalo o fuesaiga. Fesili atu le au asau ma le a. Faafefea ea na maua ni matou Land Cruiser na o lou fealualuai pikiapu mai ae fai mai le toeaina a gale. Ola le Land Cruiser na le, na le fili mai lalo o fuesaiga ma lalo o faapuloulouga. Le a le uiga o le faamatalaga? La e maua ai o tatou eleele. Faapena uma. O tatou miliona, o le faatauga o le tatou vaalele, lau Afioga i le Palemia, o le faatauga o le tatou vaalele, pau lava lea o le mea e te faia. Na ona toe faafoi lava o Samoa, e toe foi atu loto o tagata, toe, toe ifo le fuiniu i le lapalapa, aemaise le tatou celebration lea. E te silafia oe, ka fefe i le taimi e atoa ai le vaiaso o le tatou sisigafua. E uma ae le vaiaso nga lau Afioga i le Palemia, ua tolu ni tatou vaalele ua maua lelei ai tupe nga e. Ia. Afai o lea na matua faateia Samoa i lenei tausaga, how much more le tausaga fou? O le 65 le tausaga fou. O le 65. O le 65 le tausaga fou. Ua tou silasila Samoa, o aso ia, e sea, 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 sea. Kou silasila ma makou vaavaai ua o atu ni aumalaga mai Amerika mamao mamao e tau feoloolo mai Niu Sila ma Ausetalia. Fai atu lava lau tala o Amerika. Na i ai ni aumalaga faapenei, taatia ia tagata taitoatasi a o mea e tau o aumalaga. Na i ai ni aumalaga na o atu faapenei? Leai. Leai seivagana nai palalagi amio le taupulea foi ia lea na avatu fai ai le Paradise Cove i tua, seivagana nai mea polokalame faapena, ia ma nai aiga e o atu lava latou. Ae ua tou silasila i le tausaga lenei, a mafutaga a le FAST, o ai na alu tuufaatasi mea na? O ai e i ai le ability na te unify ina tagata o Samoa? Le Afioga i le Palemia. A lea na ulaula nei ma laulau fai mai na lale, lale foi ua o e a, toso le uilipaelo, aua o tou tala lava ia a outou ia le aulotoleaga, mai lale foi ua o e a, toso le uilipaelo, faapologa nai tagata. Talofa e, talofa e. A lea ua outou silasila i le galuega a gapatia, e alu lava le tou taufaaleaga i Samoa, e oofe ai lava outou loto i Samoa ma oolo ai lava outou mafaufauga. Ae sa taamilo lava le Laauli a le Malietoa ma lana Vaega Faaupufai e faasoo, e fai ma soo. E a le tala a Iesu lea na fai ona soo? O laia i le lalolagi le gali. O e tau atu le talalelei papatiso i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, tau ia ia latou salamo. O le mea lena, na o le tou pisapisa, na o le tou pisapisa, o le a nei la le mea lele ua taamilo mai lava le Laauli a le Malietoa faamaupopo atoa Niu Sila, aumai lana faatofalaiga, oso i Ausetalia, faatofalaiga atoa Ausetalia i le maopoopoga, malaga i Amerika, faasoo atoa Amerika ia maua le kukū faatasi o Samoa. Kami ae i Haua'i. Ke lologa o le le i malaga o le Fast i Fiki, Koga, ka fefe ae alualu nei afea ae atu motu o le Pasefika. E, e unify loa atoa uma lava tatou uma i le savaliga i le mea lea. Ia ua tou ula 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 o le a nei la le mea lea ua fai? A lea ua faasavali ae foi tou tusi lulu.